Ya Habibi ya Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah al-'aliyyil 'azim al-'aliyyil 'alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadan bihim wa taqaddari. Radiyallahu ta'ala anni wa anhum ajma'in. Radina billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyu wa rasulullah wa bi sunnah ilma wa yusuf rahman rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi sunnah ilma wa yusuf rahman rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka rahmatan nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhaman malaikatil muqarrabin ya rahman ya rahim alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam tercurah dari wassalatu kepada junjungan kita maulana kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabat-sahabatnya, zuriat-zuriat keturunannya dan para pengikutnya sampai akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah pada hari ini sambil menunggu tibanya waktu salat isya, kita isi iktikaf kita, berkumpul berjamaah kita di masjid dengan sama-sama kita kembali mengaji lantunan kitab Aqidatul Najin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumuhi fid dharain amin. 35. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumuhi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Musannif menyebutkan dan telah lalu sebutnya 67, yaitu sifat ma'ani. 7 sifatnya, yaitu kudrat, iradat, dan ilmu, dan hayat, dan sama, dan basar, dan alam. Dinamakan akan dia sifat ma'ani. Maka ta'rif sifat ma'ani itu kullu sifat mawjudah qa'imatun bi mawjudah awjadat hukman. Jadi tiap-tiap sifat yang mawjudah, yang qa'imah bi mawjudatin awjadat hukman. Tiap-tiap sifat yang mawjudah, mawjud juga kita ada di zikir, di dalam zikir, di dalam keyakinan hati, dan mewujud pada kharis. Kharis ini wujud kita di luar daripada hati. Yang berdiri dengan yang mewujudah, yakni yang berdiri pada zat yang mewujud, yang mewajibkan baginya hukum. Amun ini sifat
maka keluar daripadanya keluar dengan kata maujudah tadi itu sifat salbiyah dan sifat maknawiyah dan sifat nafsiyah. Jadi keluar daripada maujudah, kata maujudah. Jadi kata maujudah itu sifat salbiyah, sifat maknawiyah dan sifat nafsiyah. Jadi tiga sifat ini keluar dari kata maujudah. Nah, maujudah, tiap-tiap sifat yang maujudah di dalam hati dan maujudah pada hadis artinya sifat ini diyakini, diiktikadkan dengan yakin karena hendaknya dalam hati. Nah, di luar pun nampak dua, maujudah dua ada di luar. Yang berdiri dengan yang maujudah, yaitu berdiri lawan zatnya yang maujud. Lalu wajib baginya hukum. Nah, keluar daripada enam kata maujudah ini adalah sifat salbiyah, maknawiyah dan sifat nafsiyah. Dan makna berdiri dengan yang maujud itu bersifatnya. Ini makna berdiri dengan yang maujud itu bersifatnya, yakni yang maujud dengan dia. Arti dengan segala sifat yang tujuh itu, dan makna mewajibkan baginya hukum itu bahwasanya lazim daripada berdiri sifat itu pada jad. Memilikinya sifat itu lazim terus-terusan ada lawan jad, mewajibkan segala hukumnya baginya, mewajibkan segala hukumnya baginya jad yang lazim bersifat tujuh ini. Nah, yaitu sifat maknawiyah. Jadi bila ini bersifat makni, mewajibkan segala hukum baginya. Yang disebut tadi aujabat lahu hukman, maka wajib baginya, yaitu sifat maknawiyah. Jadi sifat makni ini lawan maknawiyah mulazamah tugas kita ada berpisah. Lazim, binya lazim sudah bersifat makni, maka wajib lawannya hukum maknawiyah tadi. Wajib lawannya bersifat maknawiyah dulu. Misalnya nih contoh yang sederhana aja. Lawan Paman Junaid. Haji ini lawan Haji Junaid ini, amin. Insyaallah berangkat. Biciri ada penjejak makan nih insyaallah. Sampai. Amun inya di diri Haji ini lawan Haji Junaid. Ada puasa, maka lazimnya jadi kalau puasa, sifat puasa itu lazim di diri Haji lawan Haji Junaid, maka wajib baginya hukum itu lawan Tuhan. Tadi mau wajib baginya hukum maknawiyah, wajib baginya bersifat maknawiyah, maka cucokinya disambat nang berpuasa Haji ini disambat nang berpuasa cucok
Haji Junaid disambat dengan berkuasa. Jadi yang berkuasa itu hanya sifat maknawiyah. Paham tak? Ya sebenarnya kita mengaji ilmu tauhid ini nang pakai banget ini, tetap tak pakai banget ini adalah memahami sifat memahami ini nih. Nah, itu namanya, karena itu sifat ma'ani tadi anggapnya di keyakinan hati lawan nampak di luar. Kita berkeyakinan Allah Ta'ala itu bersifat kuasa. Sifat kuasa Tuhan itu nampak di alam pulang. Nah, maka keluar daripada kata maujudah tadi itu adalah sifat salbiyah, ma'ani, lawan nafsiyah. Karena ini ungkapan. Kalau salbiyah itu kita artinya kayak ini, sifat nang ini hanya menolak. Ini disebut bersifat ini menolak. Ini kadada sebenarnya di diri akal itu kadada. Contoh kadada apa? Sifat kidam, misalnya lawan akal. Ini bisa penhajian. Jadi lawan hajian ini kadada tergambar terbayang dalam akal kita. Haji akal ini ada pemulaannya. Pada haji akal tadi bersifat kidam. Jadi sifat kidam ini sebuah penolakan nang ada layak disandarakan lawan haji akal, nang ada layak disandarakan lawan haji Junaid. Nanti kita lihat. Jadi nang ada layak diandak lawan Tuhan itu ditolak oleh sifat nang lima nang ini. Kita bapak mukhalafah lil hawadis qiyamuhu bi nafsi wahda. Ini ada di diri Tuhan nih ada di zat Tuhan nih ada. Paham kan? Jadi ini menolak aja sifat apa? Sifat penolakan yang ada layak disandarakan lawan Tuhan. Nah, lalu ini disebut juga sifat kemuliaan, pensucian, sifat tanzih, pensucian bagi Allah, mensucikan Allah Ta'ala itu ada sini itu ada pemulaan, disucikan Tuhan itu dari anggapan ada sini itu pemulaannya itu sucikan. Jangan ada dalam pemikiran, dalam perasaan Tuhan itu adanya. Nah, adanya Tuhan itu ada pemulaannya, itu disucikan. Jangan ada yang itu tuh di hati kita. Apabila itu Tuhan itu ada, karena adanya sini itu sebelum adanya sesuatu. Sini ada keduluan, akhirnya kita ada suranganan. Ada diawali oleh ada kita ini, wujud kita ini diawali oleh kadada dulu. Permulaan kita ini kadada, ibadah itu ada, ini ngarannya baharu. Bila lain pada baharu, maka kadim ngarannya itu Tuhan aja lain pada baharu. Nah, apa Tuhan lain pada baharu? Karena sini ada suranganan, itu ngarannya kita. Nah, berarti sifat ini ada di diri sini, ada berantak di dirinya Tuhan. Nah, sekarang pulang, nah kadang termasuk kata maujudah tadi, itu sifat ma'ani, maknawiyah tadi, sifat maknawiyah. Maknawiyah ini kan maujud. Nah, adanya itu diungkapkan aja. Hati kita ini nama ungkapan, tapi ungkapan mengungkap, mengibarat, nah, mengungkap
hati kita ini nang berkuasa tu Allah. Berarti ini ngarannya ungkapan karena sifat kuasa itu ada lawan sidin, nang ada lawan sidin nak kuasa. Jangan kaimun bijatih ini nang berdiri bijatnya sidin itu kuasa. Nang berdiri di diri sidin, jat sidin itu ya diri sidin kuasa. Bakamauan, bakahendak, apalagi mengetahui, hidup, melihat, mendengar, bakalam. Bahasa kita bener, bahasa Tuhan berfirman. Tujuh nang ini, sifat nang ini berdiri di diri Tuhan, di zat sidin. Ini ada namanya di diri sidin. Nah, sedangkan sifat salbiyah ini kadada di diri Tuhan. Kenapa? Karena ini mengungkapkan najinan ada layak disandarakan lawan Tuhan. Tuhan ada pemulaannya, itu ada layak, ada pemikiran kayak itu, ada perasaan kayak itu, ditolak oleh kidam, sifatnya kidam, lalu disebut sifat juga. Karena sifat menolak ngarannya nang ada layak diandap lawan Tuhan, disandarakan lawan Tuhan, ditolak oleh kidam. Apabila ada anggapan di pemikiran, di perasaan Tuhan itu ada penghujungnya, berarti ditolak pula oleh sifat baka. Karena baka itu artinya adanya ada penghujung, tarusan. Nah, ketika akal ini, perasaan di hati ini ada, nah terbersit, terlintas itu dari setan. Nah, itu sebenarnya apabila Tuhan ada kehabisannya. Nah, kapan nih kira-kira juga? Nah ini keraguan yang kayak ini nih ditolak oleh baka. Baka ini kada berdiri di zat sidin, tapi hanya menolak nang kada layak diandap lawan Tuhan. Lalu ada pemikiran pulang tuh, tak pikir di otak, tabayang di hati. Sakuai Tuhan tuh kayak cahaya sako, kayak angin sako, kayak berarti berbisalnya besar rupa. Makanya Allah Ta'ala bersifat mukhalafah lil hawadis. Arti mukhalafah lil hawadis menjadi kita menyalahi bagi nang hanyar, nang baru. Setiap nang asalnya kadada imbah itu ada, itu bahagia. Asalnya kada tarupa dalam pemikiran, Tuhan itu ada, nang kaya cahaya sako, nang kaya nur sako, nang kaya namanya apa pemikiran. Ujar sidin yakin Allah bersifat mukhalafah lil hawadis, kada sama dengan nang muhaddas, kada sama dengan nang hanyar, nang baru. Nang baru itu apa? Nang baru itu awalnya kada ada, ini itu ada. Atau nang ada imbahnya kada ada, itu artinya maha muhaddas. Nah, atau asalnya kada ada, imbah itu ada terus jadi ada akan Tuhan. Pada keambihan adanya hanya Tuhan yang tahu itu. Nah, ada juga nang kayak ini nang muhaddas. Contoh kursi, aras, lohir mahfuz, kalam, surga, neraka, asbuz jannah, sulbi, nang ada manusia, tubuhnya para nabi, tubuhnya orang mati syahid, ini diawetakan oleh Tuhan. Bahasa kita itu diawetakan, dikakalakan Tuhan. Tapi ini muhaddas, ini baru, ini hanya asalnya kada ada aras, lalu Allah cipta. Asalnya kada ada kursi, lalu Allah cipta. Asalnya kada ada lauh mahfuz, lalu Allah wujudkan. Asalnya kada ada kalam, pena kada ada, lalu Allah adakan. Nah, kemudian asalnya kada ada suri kita nang halus nih, asalnya kada ada, itu diadakan Tuhan, tapi diawetakan Tuhan juga pena. Surga asalnya kada ada, lalu diulah Tuhan. Neraka asalnya kada ada, lalu diulah Tuhan. Ini muhaddas sebenarnya karena didahului oleh kada ada. Maka setiap yang didahului oleh kada ada itu makhluk. Paham tak?
Maka siapa jangan mengaji nih, misalnya kajian Nur Muhammad ya, Nur Muhammad tuh muhaddas, jangan tambahin lagi. Kenapa? Karena ini makhluk, walaupun disebut oleh Tuhan awal makhluk, pertama makhluk, barada bil alam, nama Allah wujudkan di alam semesta. Jadi alam semesta ini kada asalnya nang ada Nur Muhammad saja, berarti ini awal permulaan diulah Tuhan. Pilihnya awal permulaan diulah Tuhan, makhluk namanya. Cuma ini nang pinandu banget lawan Khalid. Karena ini mungkin jadi kita bahasanya apa deh? Ungguhnya punggur berataan yang ini sumber seberataan asal kejadian alam dari ini. Ujar bahasa pabriknya tuh bahan baku. Nah, misalnya orang membuat lemari, apa bahan bakunya? Papan, kayu, kayak gitu kan? Nah, jadi bahan baku alam semesta ini Nur Muhammad, jadi semua terbit dari ini. Nah, nang ini nang pinandu badan lawan Tuhan. Jadi ada nang dikatakan oleh Allah, ada itu adanya muhaddas, Allah mukhalafah lil hawadis. Kalau sudah nangka ini diyakini oleh hati sini, pokoknya mana-mana jangan hanya terbersih di akalku, pikiranku, di perasaanku, nah bayangan kayak ini itu hanya namanya makhluk. Wallahu bi khilafin dzalik, Allah lain pada itu. Jangan diubah lagi. Ini etika ahlu sunnah wal jamaah. Lalu sidin qiyamuhu bi nafsih, berdiri dengan diri sidin sendiri. Nah, dirinya ada perantaraan, ada kita ini perantaraan dulu, ada kita ini, ya kan? Mama kita, abah kita kawin dulu, mbak kawin sidin berhubungan sidin dulu kayak gini. Begitu ketianan kita, ada yang langsung jadi, cuma mirip-mirip Nabi Isa banyak kayak mirip-mirip babanya ada tiba-tiba betianan aja apa mirip-mirip abang ada umumnya tiba-tiba betianan aja mana abangnya nyerang anak menurut Maryam juga nih. Nah itu Tuhan tak menunjukkan kekuasaan sini, walaupun orang kada berlaki, walaupun orang kada pernah tersentuh oleh laki-laki, nah tapi mau Tuhan menghendak jadi ya. Cuma ada mustahil itu ini. Abahnya mati sudah 3 tahun, abahnya mati, harap anaknya lahir datang di mana? Dibinakan kalau abahnya yang mati lucu ada ini mustahil ini nih ya kan, ayo mustahil lawan lucu. Abahnya nih mati udah 3 tahun lah, nah itu lah tiba-tiba anaknya lahir nih 3 tahun di abahnya mati. Nah itu dibinakan anaknya nih lawan abahnya yang mati ini kan lucu. Ini ada ini kisahnya ini. Kisahnya ada, cari ya seorang ini dapat aja kisahnya ini. Nah, lucu maknanya. Ajaib di mustahil kan begitu. Cakanya nang 8 bulan di babanya mati atau setahun di babanya mati ada yang mengarbo bertianan hanya lahir anaknya iya masuk akal telah amun 1 tahun 3 tahun sudah abahnya meninggal, harap lahir anaknya dibinakan namun abahnya yang mati tadi kan aneh tapi bisa aja bang itu terjadi. Ini cuma akal itu dan sedang menolak. Si Allah Ta'ala ada surah kanan kan maulah mau kita yang diulat Tuhan baik. Nah Allah Ta'ala wa bersifat wahdaniyah
sahan kademan dua sih deh. Maunya sih dua tanda Tuhan, bah ribut dia, ribut. Itu menunjukkan sih dia kada puasa. Amun Tuhan kedua, Tuhan atas, Tuhan bawah, itu aja kan. Nah, ada satu Tuhan langit, Tuhan bumi, Tuhan atas, Tuhan bawah. Nah, lalu ujar Tuhan atas, oh Tuhan bawah. Dan ini unda nama Allah yang di atas ini. Ujar Tuhan yang di bawah udah kan awal. Di bawah kan banyak kewian. Berarti kalau kuasa Tuhan di atas ini memerintah Tuhan yang di bawah. Pahamlah? Lambat ngarannya. Nah, bila inya mau Tuhan yang di bawah, ada kuasa. Ulang Tuhan di bawah ini kada layak jadi Tuhan. Kenapa ya? Karena kau diperintah oleh yang di atas, makanya Tuhan. Oh, ya kan? Tuhan kalau kita mengirakan kawannya, ini bisa bujur sekalinya. Maunya Tuhan dua di atas di bawah, Tuhan abah, Tuhan mama, bah, lah. Hancur alam nenek, mau Tuhan kedua. Nah, ya tadi lah, bila inya mau Tuhan yang di bawah ini nah, atas perintah Tuhan yang di atas, berarti inya lemah, inya dipaksa Tuhan di bawah ini oleh Tuhan di atas, dan maha suci Tuhan itu terpaksa. Paham? Amun inya Tuhan di atas pulang diperintah oleh Tuhan yang di bawah, bantuin dan menolak. Yang di bawah, berarti Tuhan yang di atas ini dipaksa oleh Tuhan yang di bawah belum menolonginya. Kan dilayaknya disambat Tuhan atas. Lalu menyangka mau apa? Menyangka mau? Kada mau nih. Dakwah jadinya. Yang ada mau jadi dakwah. Nah jadi nang lima sifat ini salbiyah namanya. Ini kada cocok lah menolak nang kada cocok disandarakan lawan Tuhan. Tidak pahit dia minuman dulu. Nah, ya aja dong. Alhamdulillah. Tidak jenak dua mata nanti. Ayo Pak Adi, minum mau dua gelas Pak Adi habis apa? Masya Allah aja Pak, kalah aja Pak ya. Dua, oh Masya Allah Pak Adi, subhanallah. Bisa begini dua juga nenek anak nenek. Ini nyari ketawa ini bisa nih dua ini jangan para anak begini para anak. Ayo ada mana? Membangun Tuhan menghendaki berarti dinya halus. Terserah aja nak enak ngambalo, nak ngambujang, terserah aja, sama aja. Yang penting rasanya. Nah, berarti lah, tetap penting rasanya kita ini merasakan Tuhan. Nah, merasakan Tuhan, kuasa Tuhan, itu maksudnya kehendak Tuhan. Jadi yang tujuh tadi punya sini ngarannya sifat ma'ani. Jadi kata maujudah ini sifat salbiyah dan sifat ma'ani dan sifat ma'nawiyah. Keluar dengan kata maujudah ini itu sifat salbiyah, ma'nawiyah dan sifat nafsiyah. Dan makna berdiri dengan yang maujud itu bersifatnya, yakni maujud dengan dia, arti dengan segala sifat yang tujuh itu. Dan makna mewajibkan baginya hukum itu bahwasanya lazim daripada berdiri sifat itu pada zat. Amuninya lazim sifatnya yang tujuh tadi berdiri lawan dirinya Tuhan, mewajibkan segala hukumnya baginya, dan yaitu sifat maknawiyah. Nah seperti tatkala berdiri kudrat pada zat, maka mewajibkan bagi zat itu hukum, yaitu nah disebut mewajibkan bagi zat itu hukum keadaan
demikianlah dikatakan hingga ketujuhnya, dan dikatakan pula pada sifat ma'ani itu la hiya huwa wa la hiya ghairuh, tiada sifat itu zat dan tiada pula sifat itu lain daripada zat. Ada memanggil kayaknya kan bahasanya tak la hiya huwa lain la hiya huwa wa la hiya ghairuh, tiada sifat itu zat, tiada sifat itu zat dan tiada pula sifat itu lain daripada zat. Diwakil ini la hiya huwa wa la hiya ghairuh. Maka adalah sifat itu daripada sekira-kira ta'alluqnya tiga bahagi. Pertamanya ta'alluq taksir, yaitu qudrat dan iradah. Kedua ta'alluq inqisab, yakni menyatakan akan sesuatu, yaitu sama dan basar dan ilmu. Maka ketiga-tiga itu berdalil inqisabnya, maka tiada taksirul hasil ketiganya ta'alluq dilalah, yaitu alam. Summa sama sifat tu sama sifat ma'nawiyah wa hiya muladafah disabihil ula. Nah, ayo beli sedikit dulu. Ini mau menjelaskan ini sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Ini sifat ma'ani. Nah, satu qudrat, dua iradah. Ini dua sifat yang ini ta'alluqnya lawan mungkinat, ta'alluqnya kepada yang mungkinat. Ta'alluq itu di kita. Nah, ta'alluq hubung dua sifat ini, hubungnya ke mana? Nah, hubungnya ta'alluqnya lawan mungkinat. Nah, semua anak mungkin. Lalu qudrat iradat tadi ta'alluq ditaksir ngarannya. Nah, ta'alluq satu dua ini, nah qudrat iradat ta'alluq ditaksir. Ujar kita pasti jadi ini rendah. Jadi supaya paham nih, ta'alluq mungkinat ini nang mungkin. Arti mungkin, nah arti mungkin toh bahasa kita boleh ada, boleh ada. Paham nggak? Ini ta'alluq qudrat iradah nih tadi sudah simpulnya ditaksir, pasti jadi bila dihubungi oleh qudrat iradah Allah, ada dan ada dihubungi oleh qudrat iradah Allah, karena mungkin ini mungkin ini beda ulang bedakan lah, bedakan dengan ada kena ilmu. Nah, ada ayat, ada sama, ada besar. Ini namun disuruh banget kita untuk mendalami, memahami. Sama besar ini ta'alluqnya kepada nang maujudat, kepada nang maujudat. Nah, ta'alluq kepada nang ada. Ujar bahasa kita sudah ada. Kan maujudat ini sudah ada. Kalau mungkin ini boleh ada, boleh ada. Contoh, tadi ulun belum datang ke sini, berarti ulun ada lagi di sini, ya kan? Tapi dihubungi oleh qudrat iradah Allah, namanya taksir pasti jadi. Asalnya ulun ini ada di sini, ini masjid ini asalnya kosong, hanya maghrib tadi. Hanya ada kaninya lawan pare.
takmir masjid, tukang makmurakan masjid ini buat panitia ini. Nah asalnya Haji Al kadada, Haji Junaid kadada, nah paman Haji Maksud kadada, sama Paman Udin kadada, kumpul kita ini ada misalnya. Lalu Allah adakan pas azan maghrib, adakan Tuhan mah adakan kita di sini, asalnya kita kan ada di sini. Lalu diadakan Tuhan, ini ngarannya mungkinat paman. Imbahnya ini pulang bisa aja Tuhan kadang mengadakan kita di masjid ini, imbah bisa kita berikan. Itu ngarannya mungkinat juga. Nah asalnya kadada diadakan, kemudian nang ada imbah itu dikadadakan, itu ngarannya mungkinat. Mungkin boleh ada, boleh kadada. Nang ada, boleh bola kadada. Nang kadada, boleh ada. Contoh enak anak-anak cucu kita, buyut-buyut angka-angka kita, niki nggak mungkin aja diadakan Tuhan. Kalau boleh kita adakan pasti. Nah, amunnya pasti itu berarti Tuhan dibebani. Mustahil Tuhan Maha Suci, Tuhan dibebani dengan satu kewajiban. Kalau kepastian itu artinya mewajibkan Tuhan. Bedanya kita orang-orang Mu'tazilah itu, nah bedanya kita orang Mu'tazilah. Paham nggak? Jadi dengan ta'alluq lawan mungkinat ini berhubung lawan yang mungkin ada, mungkin tidak ada, atau yang mungkin sudah ada, itu kan ada pulang. Itu mungkin karena. Dan ini dihubungi oleh kudrah iradah Tuhan, ta'alluqnya ditaksir pasti jadi. Bila kudrah iradah Tuhan pasti jadi. Ini Tuhan menghendaki pacar keadaan kita ini bisa di masjid ini pasti jadi. Bila Tuhan menghendaki, bila Tuhan kada menghendaki, ada akan ada perpisahan di dalam masjid ini, akan ada. Tapi Tuhan menghendaki pasti jadi. Ini artinya ta'alluq kudrah iradah Allah. Nang ada bisa ada, nang ada pun bisa dikadadakan Tuhan, ataupun nang ada pun bisa terus dikadadakan Tuhan. Tak salah sidin. Ini bila dita'alluqi lawan kudrah iradah. Berarti apa ngarannya? Keadaan lawan di kita itu bila lawan diri. Keadaan lawan di kita ini ada lepas dari kudrah iradah Tuhan. Nah, apa keadaan kita? Ulun tadi asalnya nah ngarannya? Bodoh diubahkan Tuhan, diadakan Tuhan berdiri. Nah, ini kan ada lepas dari kudrah iradah sidin. Paham ya? Ini mengerti ngarannya bila nangka ini berjalankah asalnya begana diadakan Tuhan berjalan kalau berjalan ini ta'alluq kudrah iradah ngarannya. Tapi nangaran kita kada mengaji, kada belajar, kada bujur apa? Memang kada paham atau kada mengerti. Kada merasa ini agar batis ini dihubungi oleh kudrah iradah Tuhan, kada merasa. Rasa kita nang bergerak ini nang payahnya. Kada merasa Tuhan yang menyediakan berjalan ini. Kada merasa Tuhan yang menyediakan melihat mendengar ini. Kada merasa Tuhan yang menyediakan bapandir ini. Rasa seorang. Maka tadi saudara datang yang merasakan yang kada merasa tetap dihubungi oleh kudrah iradah Allah. Nah, sedangkan yang ini sama besar. Arti sama apa? Mendengar. Besar apa? Melihat.
ini ada sebelum ujiannya ada tahunya juga orang, tapi Tuhan tahu. Orang mah, orang ada melihatnya juga, orang ada mendengarnya juga. Tuhan mendengar, Tuhan melihat. Dibidanya, jadi nang mungkin segala nang sesuatu nang ada ini ataupun nang sudah ada ibadahnya dikadadakan atau terus-terusan diadaakannya oleh sidin, ini semua dihubungi oleh sifat nang dua ini. Gara-gara kayak ini ini kan nafas kudrat iradah Tuhan. Lalu ngarannya lawan kita, ini sifat ulul ngarannya berjalan ini. Lawan makhluk, lawan kita ini ngarannya sifat kita. Lalu pengaran usaha ikhtiar, kudrat iradah siapa? Iradat makhluk nih. Ini bahannya jadinya kasbun lawan ikhtiaron. Menjadi usaha dan ikhtiar lawan kita. Begitu bergerak kayaknya diusahain, diikhtiari oleh kita. Lawan kita ngarannya sifat, lawan Tuhan ngarannya makhluk. Ujar Imam Ghazali. Nah, dalam pandangan Tuhan yang terjadi kuasa kehendak lawan di kita, itu ngarannya makhluk. Bila lawan di kita sifat apa? Usaha lawan berikhtiar. Begawi lawan memilih gawian. Gawian kita nih kita gawe, ini diurahkan oleh Tuhan. Gawian kita ini kita pilih sebelum kita bergawi, ini ngarannya ikhtiar kita. Tapi lawan Tuhan ngarannya makhluk, paham dah? Ini Ahlus Sunnah wal Jamaah ini pandangannya beda lawan pandangan orang Ahlul Kasbi. Orang ahli kasab itu yang ada melihat inya lagi nambah usaha berikhtiar, inya melihat Tuhan sudah sabarataan, namulah menjadikan jadi itu aja kan dirinya nambah gawe, tapi melihat Tuhan nambah berbuat, Tuhan nambah berbuatakan, dia melihat Tuhan aja. Ada kita ini melihat kita dulu aja, melihat Tuhan nambah ulahkan. Kita mah kudrat kita ini kudrat majazi katanya. Nah, iradat kita ini iradat majazi. Cuma kawannya kita, kehendaknya kita ini diulah oleh Tuhan, dinisbahkan oleh kudrat iradah Allah. Nyenang ini badan campur nih. Nah, amunnya kita belajar lalu diberi kepahaman, mudah-mudahan kita diberi keingatan, perasaan, dapat memandang apa yang kita perbuat ini, nah apa yang kita usahakan ini dijadikan oleh Tuhan karena dita'alluqi oleh sifat sidin, kudrat iradah, ditaksir pasti jadi. Kalau kuasa dan kehendak ada pasti jadi. Tapi dirinya kuasa dan kehendak Tuhan pasti jadi. Jadi hubungannya lawan yang mungkin. Artinya mungkin tadi, nah asalnya ada, bisa aja ada. Ya si anunya saja susah, jadi suki, jangan bingung. Itu dihubungi oleh Tuhan karena kuasa dan kehendak Tuhan. Si anu saja suki, wah ini miskin, dihubungi oleh kehendak Tuhan. Si anu saja pintar, wah ini bu. Si anu rasanya anu bungas benar cantik benar, wah ini jadi Tuhan. Pahamnya kita. Ini nangka ini, berarti kita ini mungkin ngarannya, mungkin aja lawan kita ini. Nah, jadi semuaan dilihat, didangan oleh Tuhan. Nang ada, nang mananya aja toh dilihat didangan Tuhan. Nang mana-mana aja, nang ada ini sudah. Ada dinding melawan Tuhan. Baik itu nang jauh ataupun nang parah, baik itu nang waktu ataupun nang ada waktu, baik itu nang bergerak ataupun nggak bergerak, semuaan dilihat didengar oleh Tuhan. Berarti semuaan mungkin itu atas kuasa dan kehendak sidin. Nah, sedangkan yang ini ayat nih, ini ilmu ini diinkisab juga, tapi ta'alluqnya lawan nang wajib, lawan nang mustahil, lawan
tahu pengetahuan di sini nang wajib, nang mustahil, nang jaiz. Ini dita'alluqi oleh ilmu Tuhan. Amun inya hayat, nah hayat ini kada dita'alluq kemana-mana. Kenapa ada dita'alluq kemana-mana? Karena hayat ini menjadi syarat sahnya sifat nang anam, sifat anam budik nih, qudrat, iradat, ilmu sama basar. Nah jumlahnya tuh anggapannya ini di tengah kajian kita dalam ilmu sifat 20 karena ini menjadi syarat sah Tuhan disambat bersifat kuasa, sah Tuhan disambat bersifat berkehendak, sah Tuhan disambat bersifat ilmu, sah Tuhan disambat bersifat mendengar, sah Tuhan disambat disifat melihat, sah Tuhan disebut bersifat kalam karena sini hidup. Al mustahil disambat berkuasa berkehendak, mengetahui, melihat, mendengar, berpandai, munaalnya mati. Sah ada muntung akal, ada taingan, ada muntul, ada mata, ada tangan, ada betisnya, ada nah semuanya lengkap nih alat, tapi alnya mati. Orang mati tak bermata tapi kada melihat, bertaringa kada mendengar, bermuntung kada berpandai, berbatis kada berjalan, tangan kada menjapai, ya kan? Berutak saja tapi kada berilmu, ya kan? Anda kada semua ini. Maka sah Allah Ta'ala disebut bersifat kuasa, berkehendak dan mengetahui serta melihat, mendengar dan berfirman apabila sidin bersifat hayat, maka ta'alluqnya kada kemana-mana, kada ada berhubung, apalagi lawan di kita, lawan mungkinan ini kada bakal. Hayat Tuhan itu ada berroh, ada menampas, berroh ada, menampas kada, bernyawa kada. Hayat Tuhan itu laisa kamisle, kada dengan semisalnya. Cuma mun kita hendak meminan duit itu lah minan duit nang disebut rohul mukmin minallah. Makanya Nabi anak abul arwah wal mukmin nah wa Adam abul basar. Aku adalah bapaknya sekalian roh. Nabi Adam bapaknya sekalian jasad. Ada orang bertakun lawan Nabi wa yas'alukum nah wa yas'aluka anir roh. Bila orang bertakun lawan kita Muhammad tentang roh, katakan Muhammad roh itu min amri rabbik, roh itu urusan Tuhan, urusan tuh. Lalu roh diulah, kata diulah. Nah ini nang boleh kita lawan Tuhan. Karena awal diulah ujar Tuhan nih, ya roh man anta wa man ana, siapa kamu siapa aku, ujar roh anta rabbi wa ana abdi. Oh pian Tuhan mulai hamba pian itu ketika Tuhan mulai roh pinandu benar bada syahidna ujar si roh bada ingin Tuhan kami menyaksikan, nah kami menyaksikan pian sebagai Tuhan, kami sebagai hamba. Nah setiap hamba ini boleh kawan tuh Tuhan, paham tak? Nah jadi nang ini nang dianwakan badataan. Nah pinandu kita nang ini amal ini didilalah ta'alluqnya didilalah. Nah jadi dalil saja. Nah apa dalil kita pembuktian adalah apa buktinya, apa dalilnya? Firman Allah Ta'ala Quran. Nah jadi nanti pakai banget kalau kita kenapa? Kita suruh merasakan kudrat iradat Allah. Itu pemakaiannya bagi kita. Disuruh memakayakan. Maka ringkasnya apa? Nah ringkasnya ini dah. Kumpati kita jalan guru kita aja dah. Nah, ini ringkasnya demikian. Ini yang dipakai hari-hari suki kita kebenaran, suki hati dulu.
Jadi asyhadu an la ilaha illallah. Kenapa ini simpul yang paling nyaman, maka bisa bujur. Nah, nama Allah, di antara nama Allah ada ngaran Tuhan, ngarannya Nur. Ngaran Allah ini di antara nama Allah ada namanya Nur. Di antara nama Nabi, di antara nama Nabi banyaklah. Muhammad ini sudah yang paling apa punya kita paling mulia. Lalu Muhammad. Nah, lalu ngarannya Nur Muhammad. Ini jalan makrifat Tuhan, jalan mensyuhud. Ngarannya Nur Muhammad. Pamakaiannya di apa? Nah, pamakaiannya ujar guru berarti mana jadi yang menjadikan gawe Nur, yang begawe Muhammad. Ngarannya Nur Muhammad. Ringkasakan dalam beribadah kita, dalam perbuatan baik kita, dipandang nang kayak ini. Misalnya kita Allah, aku sembahyang fardu isya 4 rakaat jadi makmum karena Allah terangkan. Siapa yang sembahyang? Nur Muhammad. Nur nang menjadikan gawian sembahyang, menjadikan takbirna. Nur nang bagawi betakbir Muhammad. Sekarang jadi pertanyaan, adakah Haji Akal, adakah abahnya Kasbul, adakah lagi Haji Junaid menyaksikan dirinya yang sembahyang? Ada? Hah? Ayo. Ini misalnya ujar Jabar nih, bertakbir Allah Akbar, ujar keyakinan hati Jabar yang bertakbir Nur Muhammad. Sekarang Jabar ada lagi melihat dirinya yang bertakbir. Karena Jabar sudah meyakini ujar si Jabar nang menjadikan takbir Nur, nang bertakbir, nang begawi takbir Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ya kan? Nisi pokoknya jalan ini aman dari penyakit yang tercela yang ada di dalam sini. Kalau jalan tauhid ini namanya jalan Nur Muhammad. Ada guru malah jadi begini, kita dewa ini indah memakai itu kenapa? Karena ada akunya masih. Akunya masih. Contoh, kalau kita jalan tauhid. Nah, ujar si Jabar bertakbir sembahyang di salat. Ujar si Jabar, nah, nang bertakbir ini aku, nang menjadikan takbir Allahu Akbar ini Allah. Itu jalan tauhid. Karena akunya masih ada, layaunya timbul. Karena akunya masih ada, bisa dijangkiti penyakit ujub, bisa dijangkiti penyakit ria, bisa dijangkiti penyakit takabur, bisa dijangkiti penyakit sum'ah, bisa dijangkiti penyakit di hati ini hasad, bisa dijangkiti di hati ini hubul dunia, bisa dijangkiti di hati ini hubul jah. Nah, macam-macam penyakit hati kita ini bisa ada. Kenapa? Karena rasa kita. Nang sembahyang aku, nang menjadikan sembahyang Allah, jalan tauhid bujur ini ada salah. Cuma bisa ini diandaki kesombongan, ujub dengan diri bisa. Aku ini sampai kalau bagusnya beribadah,
tahu pada Tuhan mengulahkan. Nah, aku nih sampai beribadahnya nak dilihat orang, karena seorang yang beribadah tahu pada Tuhan yang menyediakan. Tapi bisa penyakit ini ada, kenapa? Karena akunya ada, anaknya ini ada. Aku. Nah mulai jadi sabu dulu ya, karena ini mau. Nah, amun yang ini kada mau karena Muhammad senantiasa mengaku sebagai Rasulnya Allah, suruhnya Allah. Sekarang kita nambah diri siapa? Muhammad. Nang menjadikan berdiri Nur. Jadi Nur menjadikan berdiri, nang berdirinya Muhammad. Nang balaku ujar guru balik, nang balaku Muhammad, nang menjadikan laku Nur. Ini di dalam sembahyang misalnya berjalan itu juga nang berjalan nih angkat batis nah Muhammad nang menjadikan langkah batis ini Nur. Nang beli lihat ini nang bagus-bagusnya Allah, nang ada bagusnya jangan. Siapa juga yang berdusta tadi Nur Muhammad dia ngomong dicatat malaikat kita. Mungkin saja kayak Jabar tuh lah mau uji guru nyaman banget ujar guru kada lain ini Nur Muhammad yang mau tekan. Mulai kan nyaman. Kadang dipandang nang balaku Muhammad yang menjadikan laku Nur. Kada berpisah Allah kawan kekasihnya Muhammad. Ini yang kita saksikan dalam hati kita. Mulai kada selamat. Ada kita tak tinggal menyaksikan Muhammad ini nang berdiri aku nang menjadikan berdiri Allah tak tinggal ada Muhammad. Ini tetap. Maka Muhammad rahmatan lil alamin. Mungkin tak ada merasa rahmat Muhammad ini apa bang lagi. Kita ada merasa sembahyang ini rahmatan lil alamin. Nabi Muhammad itu jadi rahmat bagi alam semesta. Kita ini rahmat Nabi. Nah, lah tuh ada ingat gua dalam sembahyang lawan Nabi Muhammad. Napa kabar? Lalu Maya almarnya. Anang ini jalan ringkas apa guru kita kumpul tuh hendak menyelamatkan kita pada tangan dunia akhirat. Tak kumpul di akhirat dalam sini. Cuma kita nih ngarang akunya ada. Untuk apa ini itu dulunya? Enggak sekarang awal enggak itu. Enggak akunya nih ada. Ya sudah. Nafsu egonya itu masih ada. Manimbang macam-macam yang dialuinya. Mungkin pokoknya jangan tapi ini mah rasuk untungnya. Mau kada ini ada rasuk kena kita pada akan tak salah jalan ini. Ini pun kita pada jalan tauhid, tauhid pemakaiannya gamia. Kajuannya dibujur. Cuma ini bisa tak masukin yang ini. Coba nara, misalnya Aal misalnya mengaji, ujar Aal yang mengaji ini Nur Muhammad. Ada yang Aal ini sombong, akunya aja ada. Ia menyaksikan Nur yang menjadi akan mengaji, Muhammad yang mengajinya. Ada yang Aal merasa diri Aal mengaji. Kayak Jabar misalnya berusakan guru di malam Sabtu WA datangkan botong karena kita memberkat benar dia bayarkan awal guru dia akan guru kok Yohan datang pengajian. Nah 7 hari Jumat ini kan mengunjungi akan urat-urat awak guru. Ini guru melihat bukan Jabarnya tapi melihat ini Nur kekasihnya Nur Muhammad ini nang didatangkan Tuhan ini nang digerakkan Tuhan ini menyupai awak pun ini mau oleh karena jadi tertambah. Oleh karena jadi tertambah, dia kan dijapai tak, dia japai kayak ini aja, jadi tertambah loh. Apalagi digerakkan tangannya oleh inya, japarnya berisi nang kayak ini juga, lalu nyaman awalnya. Nang baik-baik kita sandarkan lawan Nur. Jadi kitanya tuh menyaksikan aja Nur nang menjadikan perbuatannya, nang berperbuatnya Muhammadnya. Nyaman kada? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini nang mukmin, ini nang Islam, nang selamat dia kayak ini.
Nah, nang ada ini barakat Rasulullah barataan kita di sama nang demintu dengan ini selamat dan jalan kayak ini ulun kada mau ubah lagi. Nah, harapan kita ini barataan kayak ini aja sudah. Jangan lagi melihat aku, jangan lagi melihat Rasulullah, melihat Muhammad nang berlaku kebaikan, nang menyediakan laku kebaikan. Nur ngarannya Nur Muhammad lain Inur lain. Nur Muhammad mau Inur tuh anu mamanya Jaya. Bininya siapa toh? Dia kan Inur gue Pak Inur mamanya Jaya. Nur Muhammad di bawah oh ini pengajian anu apa nyawa tuh nggak tahu. Nyawa tuh dalam belajar, nyawa tuh menginginkan karena ada akunya di dalam hatimu, nyawa menafikan pengajian Nur Muhammad. Mana piapan di kamar nih, pada tahu ilmunya ada belajar. Asal pun wujudnya, nah ini bahaya kita lah. Bahaya ini kayak gini. Ya sudah kita wujud depan sudah deh. Bahwa alam bisa ini sebelum diakhiri gue belum besaruan kita pada tangan mudah-mudahan. Nah itu tak bilang besaruan Nur Muhammad di tangan tuh ya. Nah hendak mahal Tuhan si Muhammad Salman Al-Madani pagi waktunya malam Selasa esok Imbah Isa malam esok Senin esoknya Imbah Isa acaranya di mana mau di rumah guru ketemuan lalu di musolanya pesantren acaranya bermaulidan menasib Imbah itu berhaul baca dua hal Tuhan si Muhammad Salman tuntungnya ngaji Quran dulu sedikit ada yang kena mau izah sana sampai ceramah Habib Hariri Matapura anak angkat Abah Guru Serumpul tahu yang kalau Habib Hariri. Nah jadi pengumpulan kita lah itu nah ada orang mengeluarkan ayam 10 juta ada orang mengeluarkan macam-macam mungkin yang ada di tangan kan habis itu nah lalu nak dua berkat. Nah kena bantu baik-baik guru makanan kita di pelantar aja makanan pindah nyaman aminnya diburu itu. Nah jadi Haji Junaid paman Haji menudin Allah Tuhan nih. Nah biar dapat hadiah juga. Nah makanan dua-dua aja. Pak aku jangan membungkus ini aja terserah aja membungkus ambil makan dia kan dua ngadanya itu berkat ngadanya kita. Nah pengumpulan nah minta jadi kita Imbah Isa nah habari sekampungan lah pare kubu makan mau mulai malam subuh esok kubu makan tak maghrib kubu makan tak asar kubu makan nyung kata dari cakri tak ngerihan tuh nah Imbah Isanya Imbah maghribnya pulang kubu makan apa Imbah Isanya ayo tuh makan kita sarwan gratis datangan makanannya ayam dulu kan jelas macam-macam lagi yang lain itu bisa aja ada daging sapi kita sapinya nah cuma ayam dulu ada 10 juta dulu lainnya pokoknya datang kita niat hati niat sebutin aja bang mau apa kalau jalan akan sebutin aja lah sebutin aja jangan 40 sebutin kan ya Allah niat dulu hendak nenek yang paling penting mati bagi iman husnul khatimah itu paling penting atau misalnya hajat ya Allah lu hendak begini pulang aja misalnya banyak hati nih misalnya kayak sebutin aja niatnya misalnya kan kayak guru Bahdani yang memilihkan terbaik bisa aja kayak gitu mau nikah mereka dosa sudah yang mau nikah itu kan dosa mau minta makan mau parkina misalnya kayak itu dia nah atau niat mengapa-ngapakan yang kematian laki ya Allah jadikan imam yang terbaik dalam kehidupan ulun ini biar Tuhan aja sih ada waktu itu kalau jadi imam itu berdoa yang baik-baik barakat waris zaman mudah-mudahan hajat kita kabul berataan kita diselamatkan oleh Allah dunia sampai ke akhirat amin Allahumma amin Allahu a'lam bishawab ya Allah ya Tuhan kami Ya